Jichhüruxa taqpachaniwa yatiqañäni janchi sutinaka, qalltañäni. Hoy juntos aprenderemos las partes del cuerpo. Empezaremos. Phiqhi, cabeza. Axanu, cara. Para, frente. Nayra, ojo. Nasa, nariz. Laqha, boca. Jinchu, oreja. Laxra, lengua. Khallachi, hombro. Khunka, cuello. T'ixni, cadera. Ñikhuta, cabello. Ampara, mano. Khururu, ombligo. Chhara, pierna. Khunkhuri, rodilla. Qhayu, pie. Jaraphi, costilla. Lluqhu, corazón. Chuyma, pulmón. Maymuru, riñón. Puraqa, estómago. Jiphilla, intestino. Khiwchha, hígado. Allu, pene. Chupila, vagina. Yuspagara,